Gudde Mëtteg um Youtube Kanal vum Bear Pulling Team. Mir hu gemengt mir géifen och emol higoen, mir géifen eng Kéier probéieren hei e klenge Video Update ze maache vun deem wat mir esou dreiwen un eisem Trakter. Dat kënnt bei villen aner Teamer ganz gutt un a mir hunn och gemierkt dass op Facebook eigentlech eis Videoe sinn dat wat am beschte funktionéiert an hu mer decidéiert mir géifen och emol e bëssen bëssen hei filme goen wat mir esou maachen. Mat Schrecke festgestallt elo grad, et sinn nach 38 Deeg bis dass d'Saison ugeet. Vill Teamer sinn am gaang hir Trakteren scho fäerdeg ze maachen, respektiv hir Traktere si fäerdeg a lafe schonn. A mir hunn dann haut mol decidéiert, mir géifen ufänken eisen Trakter e bëssen auserneen ze rappen a géifen iech da gär mathuelen op de Wee, wat mir alles esou maachen. Sou, wéi ee gesäit ass et kee Problem an puer Stonnen de Motor vum Trakter erof ze huelen an da gesäit een dat ganz enke plakeg do stoen. Mir hunn virdrun e klenge Video gemaach wéi een de Motor eraushieft. Do gesäit ee bal 1400 Kilo Motor einfach un dem um Kran hänken. Wann een elo bedenkt dass den Trakter am Ganzen nëmmen 2700 Kilo weit, ass de Rescht vum Trakter guer net méi esou schwéier. Eriwwer kucken, de Motor tëscht gläich erëm an engem Gestell. D'Prouwe sinn e bëssen um Schrauwen, et si verschidde Saachen déi musse geschéien. Engersäits muss d'Kupplung erof, d'Kupplung muss virun der nächster Saison kontrolléiert ginn, dat heescht déi gëtt offiziell vun der Lëtzebuerger Federatioun iwwerpréift. An dann hu mer parallel nach e klengen aner Projet goen. Op engem Zylinder elo mol de Ventiltriff hei fräigeluecht. Mir géifen elo gär moossen, wéi vill dass d'Ventiller op an zou ginn, wéi vill Plaz dass mer do nach hunn, well mer eigentlech virun der Saison nach gär géifen eng nei Nockewell schläife fir drop. An do wëlle mer elo eigentlech sécher goen, wat do méiglech ass un Hub. Sou, do wou de Motor schonn erof ass, gëtt dat eis natierlech och d'Méiglechkeet, un eis ganz Aggregater e bësse schaffen ze goen. Hei vir sinn Uelegpompelen, Spritpompelen, Demarreur drop. Alles dat muss virun der neier Saison enke kontrolléiert ginn. Haaptsächlech alles wou Sprit dran ass, ass e bësse sensibel, well de Methanol dach ganz aggressiv ass mat all deene Saachen. Mir wäerten an den nächste Wochen alles erofhuelen an da kucken, ob mir iech e bëssen eppes dovu weisen, wat mir do esou zwiwwelen. Sou, stopp. Ech mengen direkt am éischte Video muss ech mech elo mol direkt bremsen hei. Fänken direkt un Detailer ze schwätze vun Nockewelleschläifen an ech weess net wat. Vläicht misste mer mol dovun ausgoen, dass deen een oder deen aner guer net wësse wat mir maachen, respektiv e bësse wat eise Sport ass, wat fir e Motor dass mir hunn an esou weider. An ech sollt iech dat da vläicht mol erklären, well jo eventuell Leit derbäi sinn, déi net genau iwwer Motor an Technik Bescheed wëssen an och genau wëssen, wat Traktorpulling ass. Ech huelen eng Sekonn Plaz an dann zielen ech iech dat. Traktorpulling als Motorsport, wat ass dat? Mir soen esou schéin, Traktorpulling, de stäerksten, schwéiersten a schéinste Motorsport op der Welt. Wourëm geet et? Et geet net ëm Vitess, et geet net ëm Zäit, et geet eigentlech nëmmen drëm, mat engem Trakter eng Remorque ze zéien, déi ëmmer méi schwéier gëtt, wat ech se méi wäit zéien, an iergendwann bleiwen ech da stoen an da gëtt ebe géint déi aner Teamer, déi och fuere, gemooss, ween mat der Remorque am wäitste gefuer ass. Dat sinn d'Reegelen, vill méi gëtt et net dozou ze soen. D'Bunn huet 100 Meter, do ass Schluss. Wann e puer Leit méi wéi 100 Meter gefuer sinn, da gëtt eben e Stierche gefuer, d'Remorque gëtt méi schwéier gemaach an da gëtt dat weider probéiert. Sou, wéi gesinn déi Trakteren elo aus, mat deene gefuer gëtt? Dat geet vu ganz einfachen normalen Traktere wéi der se do aus der Landwirtschaft kennt, bis op dat wat mir elo hei dreiwen. Mir bauen e renge Prototyp fir maximal Motorleeschtung op de Buedem ze bréngen an dann eben déi Remorque, de Bremswon esou wäit wéi méiglech ze zéien. Sou, dat elo mol eng Kéier kurz und bündig wat Traktorpulling ass, wat mir maachen. An dann, ech mengen da komme mer nach e puermol drop ze schwätzen, spéitstens wa mer op de Veranstaltungen ënnerwee sinn, kënne mer nach eng Kéier e bësse méi genau filmen, wéi dat dann do ofleeft. Sou, wat hu mir eis ausgeduecht fir un deene Kompetitiounen deelzehuelen? Jiddwereen däerf do e bësse matbréngen, wat en huet oder wat hee fënnt, wat gutt ass. Mir hunn eis do eben emol decidéiert, ech dréien iech séier erëm, da gi mer kucken, fir e V8-Motor. Elo sot der zu mer, jo, dat ass grondsätzlech net vill Spezielles, V8 kennen ech aus dem Auto, hunn ech vläicht soss scho mol héieren aus dem Dreckstersport. Mä ginn mer enke bësse méi no derbäi kucken an da steet op eisem V8 grouss drop, Fiat. Fiat ass elo keng Mark, déi jiddwereen, direkt a Relatioun bréngt mat V8 Motoren. Deen hei ass och elo net aus engem Auto, déi kommen aus Camionen, entwéckelt an de jo, Mëtt siwwenzeger Joren, wéi eben bemol europawäit dozou komm ass, dass se gesot hunn, am Fernverkéier mussen d'Motoren ufänken eng gewësse Leeschtung ze kréien. Ech mengen et waren deemools 8 Päerd pro Tonn Camionsgewiicht maximal, a bei 44 Tonne war een dann iergendwou bei 350 Päerd gewiescht. A Fiat waren dann déi éischt an Italien, déi déi Motoren mat 350 Päerd gebaut hunn fir an esou Camionen. Bon, wéi grouss ass dee Motor elo? Schwéier aschätze fir een, dee mat Motortechnik net vill ze dinn huet. Ech hunn iech e bëssen eppes heihinner gesat, da kënne mer dat emol eng Kéier zesumme kucken. Ech mengen als alleréischt fir déi Leit, déi sech auskennen, ech soen elo, de Motor huet 17,2 Liter Hubraum. Do soen déi eng, Oah, dat ass déck vill. Déi aner soen, mat där Zuel weess ech näischt unzefänken. Mä mir kënnen emol dovun ausgoen, dass deene meeschten een Auto doheem, wa se nach en Auto mat engem Verbrenner hunn, iergendwou ëm zwee Liter Hubraum huet, iergendwou 4 Zylinder, an dann ass iergend esou en Zylinder esou grouss ewéi dat. An ech hunn emol e Stéck Eisen, 80 Millimeter Duerchmiesser. Dat ass esou den typeschen Zylinder, wéi en an Ärem Auto géif op an ofgoen doheem. Wéi grouss sinn eis Zylinderen elo? Ech setzen déi emol einfach do drop, da kann ech dat ukucken. Dat do ass elo Kolwen, wéi en hei am Motor ass. Hei uewe sinn der elo zwéin, am Ganzen hu mer der 8. Déi maachen zesumme 17,2 Liter Hubraum. Ech kann eng Kéier meng Hand derbäi halen, vläicht gesäit een d'Dimensioun, déi deen Apparat esou huet. Bon, elo seet deen een, Uh, Camionsmotor, Camionsmotor leeft op Diesel, en huet virdru gezielt, hm, Methanol. Wat hu se gestiicht, dass dat geet? Ben, dat ass ganz einfach. Bon, oder och net, dat ass wéi een et wëll gesinn. Fréier en Dieselsmotor, déi Leit, déi sech e bëssen auskennen, déi eppes dovun scho mol eng Kéier gesinn hunn, Dieselsmotore lafen no engem Prinzip, wat een Selbstzünder nennt, spréch de Motor saugt Luft un, kompriméiert déi Loft dann, dass se esou waarm gëtt, dass zu deem Zäitpunkt wou den Diesel agesprëtzt gëtt, den Diesel sech selbststänneg entzünd. Dat hei war och emol esou e Motor. Mir hunn de Motor awer elo ëmgebaut op e Fremdzünder. Fremdzünder heescht, dass d'Loft am Zylinder net esou waarm ass, dass de Kraftstoff-Loft-Gemësch sech selbststänneg entzünd, mee et ass eng ganz klassesch, wéi der déi aus der Méimaschinn kennt oder esou, eng Bougie dra fir ze zünden. De Motor saugt Loft un, an där Loft ass direkt Kraftstoff mat dran, Methanol an eisem Fall. Dat Kraftstoff-Loft-Gemësch gëtt kompriméiert an dann ebe vun där Zündkäerz do gezünt. Kann ech elo en Dieselmotor ganz einfach op Methanol ëmbauen? Jein. De Grondprinzip ass dee selwechten, mir behale 4 Takter, mir sauge Loft un, mir kompriméieren d'Loft, mir ginn an den Arbeitstakt, wou en eppes schafft, wou dann eben d'Verbrennung stattfënnt, a mir puffen erëm aus. Dat ass fir en Diesel an en Ottomotor genau dat selwecht. Et ass eben just d'Zündung, déi verschidden ass, an do mussen dann eben och geometresch am Motor e puer Saachen ugepasst ginn, notamment ass d'Kompressioun erofgesat ginn an deem Motor hei. Sou, dat ass e bësse fir iech eng Iddi ze ginn. V8, déi Leit, déi elo net esou familiar sinn, ech hunn déi eng Säit 4 Zylinderen, ech hunn der dann déi aner Säit och enke 4 an déi sëtzen zesummen an engem, ech mengen vun hei gesäit een et ganz gutt, déi zwou Zylinderbänke stinn 90 Grad zueneen an dat ass u sech esou klassesch wéi een e V8-Motor baut, vu ganz ganz kleng bis ganz ganz grouss. Ech hunn elo scho vun deene 4 Täkt geschwat an Dir hat virdrun och scho gesinn, dass d'Bouwen hei virun sengem Zylinder ronderëm geschrauft hunn. Ech huelen elo d'Kap nach eng Kéier erof, da kënnt Dir Iech dat elo mol ukucken nach eng Kéier, wéi dat do dann dran ausgesäit. Ech weisen Iech dat och. Wou setze ech se elo hin? Komm. Hei uewen drop, dann ass se aus de Féiss. Hei ass dat, wat een d'Ventilsteierung an sengem Motor nennt. Dat heescht, et muss an den Zylinder, deen hei eran dran op an of leeft, muss frësch Loft eran, herno mussen d'Ofgasen eraus an dat Ganzt gëtt gesteiert iwwert hei uewen déi ganz Hiewelmechanik an da sëtzen an deem hei Motor speziell een, zwee, dräi, 4 Ventiller dran, déi eben op an zou maachen, dass d'Loft kann eran an eraus goen. Wéi gesäit dat elo ganz genau aus? Ech halen emol eng Kéier vun hei uewen drop. D'Loft kënnt hei uewen eran, eng Kéier geet se hei komplett ronderëm bis hei ënnen op dat Ventil, dat hei nidden. Déi aner Kéier geet se hei derduerch ronderëm déi Staang op dat do Ventil, dat ass wou d'frësch Loft an de Motor erageet. An dann hunn ech hei déi aner Säit, wou ech erëm eng Kéier een, zwee Ventiller hunn. Do ginn d'Ofgasen dann zesummen hei no ënnen an den Auspuff. Wéi gëtt dat Ganzt elo gesteiert? Wéi ginn déi Ventiller elo op an zou? Ech mengen, et schéngt jiddwerengem kloer, De Motor dréit an da muss an engem spezifesche Moment déi Ventiller op an zou goen. Ech kann Iech dat elo mol eng Kéier weisen, wéi dat vu baussen ausgesäit. Ech stellen Iech dofir mol eng Kéier hei op eng kleng Oflag. Kucke mer mol, ob mer dat schéin an d'Bild kréien. An ech dréien da mol eng Kéier Motor an da kucke mer, wat sech do aktuell deet. Op grousse Kolleg muss ech fest dréien. Wéi mer gesinn. D'Auslasssäit war elo enk op an zou gaangen. Am nächste geet elo d'Alasssäit op. Et géif frësche Loft ugesaugt ginn. Déi Loft gëtt vum Motor verdicht. Se géif duerno gezünt ginn an dann och ausbepufft ginn. Firwat zielen ech iech dat elo alles? Ma ech hat virdru gesot, mir géife gär eis Nockewell ëmschläifen. Nockewell ass en Term, dee ganz vill Leit vläicht schonn héieren hunn dohier, respektiv wa se eppes mam Motorrad ze dinn hunn oder mol och eng Kéier Motor tune wëllen, schwätzt jiddwereen dovun, jo ech hätt gär eng nei Nockewell, dat mécht méi Leeschtung. Jo, mee fir d'éischt sollte mer wëssen, wat dat ass. Ech mengen, ech hunn hei, ech hat Iech gewisen, d'Zylindere sinn un der sougenanntener Kurbelwell an hei niewendrun steet déi berühmt-berüchtigt Nockewell. Enk e bësse méi no do dobäi ginn, kucke mer dat hei iergendwéi schaarf gestallt kréien. Da gesitt Der, do sinn esou komesch Nocken drop a wann déi sech dréit, da ginn zu ganz spezifeschen Zäitpunkter d'Ventiller am Motor op an zou gedréckt. Wat hu mir elo genau wëlles a firwat hu mir ugefaangen der Nockewell ronderëm ze moossen? Mir hunn einfach gesot, ma mir hunn d'lescht Saison gemierkt, eise Motor dréit net esou wéi mir dat wëllen, mécht net genuch Leeschtung. Ah, mécht scho genuch Leeschtung, awer net esou vill, wéi mer der gär hätten. A mir hunn eis dann einfach gesot, Hm, komm mer kucken, wéi kréie mer méi Loft an dee Motor? Ma déi Ventiller mussen einfach méi laang op sinn an dem Motor d'Méiglechkeet ginn, méi Loft unzesaugen. Dofir kann een esou eng Nockewell dann higoen an ëmschläifen. Mir hunn eis do eng Maschinn gebaut derfir. Hei uewendrop stinn iwwregens och mol enke zwee Ventiller, esou wéi se an deem Motor verbaut sinn. Sou, wëll hei alt erëm net richteg. Scharf stellen, d'Kameratechnik ass net mäint. Lo hu mer et. Ech leeë mol eng zum Gréissevergläich zwee Euro an en Euro derbäi, da kritt een eng Iddi wéi grouss d'Alass an d'Auslassventiller sinn. Fir déi déi elo ganz genau gekuckt hunn, jo ech weess d'Auslassventil ass e bësse ledéiert, mee ech menge fir d'Gréisst erauszefannen dréit dat elo net der Däiwel vill derbäi. Wann ech elo hei mäin Deckel op d'Säit stellen, mengen ech hat ech hei esou. En Nocken en drënner geluecht. Dat ass elo Muster, esou wéi mir et op eiser Maschinn geschlaff hunn. A mir géifen dann elo ebe gär, ech kann en eng Kéier hei niewendrun halen, vläicht gesäit een dat dann, dat sinn elo exakt déi Nocken, wéi se aktuell op der Nockewell sinn. Mir iwwerleeën eis elo do eng nei an da probéiere mer eben déi Well hei, déi Nocken ëmzeschläifen, dass do méi Loft an deem Motor gëtt. Ech mengen awer, dass dat en Thema ass, wou mer e bësse méi spéit eng Kéier dervu schwätzen, dass mer déi Maschinn eis emol eng Kéier genau ukucken zesummen. Ech mengen, ech sinn haut eleng. Mir hunn dës Woch net ganz vill méi gemaach kritt, wéi de Motor vum Block erofzehuelen, de Motor vum Trakter erofzehuelen an tüftelen elo e bësse weider. Ech denken, dat hei ass elo en éischte Versuch vun engem Video, fir ze kucken, wéi dat dobausse bei de Leit ukënnt, ob dat Iech gefält oder net. Ech hunn, vläicht huet deen een anere dat scho gesinn, ech hunn Ënnertitele gemaach op Däitsch an op Englesch fir déi Kollegen, déi elo keen Lëtzebuergesch zwénge verstinn. Ech denken, wann deen hei Format Iech gefält, an egal wat fir enger Sprooch, loosst eis e klenge Like do, dass dat Iech gefall huet. Liked eisen Youtube Kanal, liked eis op Facebook, klickt op Youtube op d'Bimmel a wat nach ëmmer alles dat der kënnt maachen. Schreift e Kommentar op de Video, well nëmmen esou erreeche mer ëmmer e bësse méi Leit mat deem wat mer maachen a kënne Leit fir eise Sport begeeschteren. Ech loossen Iech ënner dem Video an der Beschreiwung nach e puer Linken, engersäits op eis Facebook-Säit, vun do kommt der direkt bei Instagram, wann ech dat richteg verstanen hunn, an anerersäits ënnerhale mer jo scho bal 5 Joer e klenge Blog, wou mer alles esou wat mer un Aktivitéiten ëm den Trakter, mam Trakter maachen, beschreiwen, mat ville Fotoen, mat Videoen. Fir en Technik-Interesséierten ass dat bestëmmt och net. Ganz oncool. Sou, ech hoffen mir gesinn eis eng Kéier am Video erëm. Wann et iech gefall huet, zielt et roueg weider, deelt eise Video. Äddi a Merci. Ah, an elo wou ech nach drun denken, ier elo den Abspann kënnt, wann elo een de Video gesinn huet, deen vläicht bei eis an der Géigend wunnt a seet, Filme kann ech besser wéi de Fränk, Toun kann ech och besser a Videoschnëtt kann ech ganz sécher besser wéi de Fränk, ma ech mengen, du bass häerzlech wëllkomm bei eis, mell dech einfach a wann s du filme kënns, dann hunn ech zwou Hänn fräi fir weider eppes ze schaffen an da kënne mer den Trakter fäerdeg maache fir dës Saison. Lo ass awer Schluss fir haut. Und tschüss.